ilitum along nangchepa-urdunlo. Pen men ketarlo, labangke Bheloghat a-PS anatthu pen Dorsing Tokbi arong pen Samil Sunil Tokon Bey, Jasing Lekthe, Kangbura Kro, nanglitum Sarthe Kro, Sadiwal Phangtal Ingti, kadokave ta la vang pen Som Tokbi, Sumit Kro, Rinu Tissopi, Sika Ronghangpi, adunthu Dota Kro, Babu Kro, Babu Teron, Rupsom Rongpi, Kangbura Tokbi, lapen adunthu Bipul Milik, Babu Singh, Rupsom Tokbi, Mongol, Mensing Ingkang, Bhupen Ronghang, Babu Kro, nanglitum kadokave, Pipi, Jiten Tisso, adunthu dothulang, Kave Ronghangpi, Mensing Ronghang, Joy Terang, Lirbi Hansepi, Komol Hanse, Sika Milikpi, bang vangve pusi pu. Lasi non amat joining mate ilitum along APHLC pen che-osi BJP along nang, laso angbong pen non amat bang hisap ansi nelitum longchotlo.